Kami muak baranti dia. Duo lah nyo duo. Cocok den. Semangat, semangat taruih. Semangat terus. Cek Mato. Ndak cayo aja Kak kecek. Iyo. Tapi lah kecek jo. Itu agiah lagu cako eh. Nyolang Cek Mato. Cubolah dari tadi, dari awal. Dari tadi lah kecek. Alah, itu lagu jak cako. Olah jam 3 dah. Kami jak jam 9 cako lai dah. Tolok lai lah, habis suaro anak lah. Pemirsa sadonyo, sia ko eh? Abang Rizky Bendang. Abang Rizky Bendang, nan ka mambuek bandara di Batu Bara. Ado anak etek, Batu Bara, eh, Batu Bara. Ka mambuek bandara di Batu Bara. Lah sudah bandara Mimi Ai tu, Bang. Mimi Ai tu lah sudah bandaranyo. Heeh. Abang John Rabab. Ado anak etek bagai, ado Dait Dischania bagai. Eh, ado Dait. Iyo, ado Bang Id nan rancak tubuah galak ka malah digambarkan. Akak, tolong apo akak disimpan yo. Apa, sayang? Oh, pacar kakak tingga beko. Eh, tingga hari tu. Di ma? Setuju. Antah, apa dek? Antah kok tungkek mambaok rabah. Tunggak tuo. Tak sampai suaro anak jo dari Con. Laki-laki mambaok lagu model itu. Cuba tiru. Antah kok tungkek mambaok rabah. Cak lai lah, Mai. Itu dia apa aja, itu ese tu. Oke, permisi dulu, kami mau pulang. Ikolah trio Jilangkung. Trio ah. Trio anak etek. Trio Jilangkung. 343. Iyo. Inilah trio 43. Amin. Terima kasih, Bang Bro Rizky Bendang. Semoga sehat ya. Nah, ndak ya, nasi dah Bang Ai, dah ndak sihat dah Bang, dah bitu. Bitu nan katuju dah Bang. Namo bandaranyo lai tahu anak etek, bandaranyo namonyo Mimi Ai. Haji Mimi jo Ai bitu. 343 nyo dapat. Kan 3G ya, 343. Alun bi lalok lai. Oh, dah naro, lalok lah dah naro. Kalau sudah badendang santa ko. Oke, pemirsa, thank you. Assalamualaikum.